Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио дзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра ари апрограмма акӏвзыршауа абаза бызшвала йтайкӏыз Симон Басария йгӏвыра «Абазаква Къарча-Чкӏвын округ апны йгӏалхӏхыз» йыгӏвбахауа тшчвара йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Гвымлокт чвахӏваурата Гвым адзыгӏв агъьма тшпы йатшпынчӏвалапӏ. Ауи атшын акытсовет апны айззаракӏ аъата йаквшватӏ, ауи сара сыхъазла дара йбзита йгӏацӏцӏтӏ. Алыгажвква срабадырын сыззгӏайыз амурад гӏаргвынсыргӏвытӏ: абхазква йхӏцӏасуа сальам тйыщаз йыгӏваква гьрымам абазаква, арылагьи ауати хӏари хӏгьаквшвум. Абазаква анахьанат рыгвла уагӏахъаква йрапшта сальам анартиуа йырхӏвауа закӏзаджвыкӏ акӏвпӏ: «Салам алейкум». Асальам анартиуа абхазква рапшта рагъьма напӏы гӏахъщтӏырхылгӏитӏ. Ужвы абазаква рыбызшва йазынархата ажваквакӏ. Абазаква рыбызшва йгӏазхъшахъыцӏыз абхаз бызшва цри йызлапшым алазтын, агвымква рчважваща ауи йызлапшым рахӏагьи йащардапӏ. Алыгажвкви сари хӏанайчважвуз йгӏасгвнымгӏвуаз щардан, ага ауаса йаъазтынгьи хӏызлачважвуз алсыргун. Ари акыт йтабзазауа абазаква рчважваща тшыткӏла швахьарсыргӏвазара ахъазла ауаъа йансцӏаз ажваквакӏ сгӏарыпхьапӏ. Хӏаджьрат абхаз бызшвала овраг, абрек, сурат абхаз бызшвала сахьа, фотография, карточка, башлыкъ абхаз бызшвала ахтарпа, башлык, пщырхӏа абхаз бызшвала аныга, подойник, бкъвыл абхаз бызшвала апкъвыл, деревянная посуда для кислого молока, тажв абхаз бызшвала такӏважв, старуха, швзаба, вдова без всякой родни, пхвыжв, вдова, но у которой есть родные, пхӏвыс, женщина, абхаз бызшвала апхӏвыс, пхӏвыспа абхаз бызшвала апхӏвызба, девушка, буквальный перевод сын женщины, саби абхаз бызшвала асаби, ребёнок, таца абхаз бызшва апны атаца, невеста, тацачкӏвын абхаз бызшва апны атацачкӏвын, молодая невеста, буквально перевод с абазинского невеста мальчик. Арахь угӏай йа арыла угӏай абхаз бызшвала арахь угӏай, иди сюда. Гвытшпла йа тшыгвхъала абхаз бызшвала тшыхӏвпыла, бой лошадей на дыбах. Атша абхаз бызшвала ачва, сено. Атшахырта абхаз бызшвала ачвахырта, сенокос. Чӏахъва абхаз бызшвала ача, хлеб. Агӏвны, дом, аквтӏу абхаз бызшвала аквтӏы, курица. Гвагвыщ абхаз бызшвала акӏвакӏвыщ. Бзыб хӏващала ашвишви, индюк. Къаз абхаз бызшвала акъыз, гусь. Къвабыз, гармоника. Чкӏах баста, буквальный перевод соль молотая, мамалыга, абхаз бызшвала ачайджьыка, хлеб-соль. Бейгва, женщине, уейгва, мужчине, приглашение гостя в дом. Щахара абхаз бызшвала ащаура, кровомщение. Апсынч абхаз бызшвала ауагъв, ярмо. Агӏвыга абхаз бызшва апны асаркьа, зеркало, саркьа, стекло. Жьаура абхаз бызшвала ашвщыра, черкес бызшвала жьау, тень. Тамщакь абхаз бызшвала ачанах, грузин бызшвала тепщи, тарелка. Кӏвашара, танец парами. Ахӏвра, национальный танец на абхазский манер. Щацӏа абхаз бызшвала ащанцӏа, кремень. Уылгӏвацвтӏ абхаз бызшвала уылгӏвыцвитӏ, проклятие, да потухнет твой очаг. Асы абхаз бызшвала ахарп, рубашка, дословный перевод ткань тканая. Акӏвымжвы абхаз бызшва апны йхӏымапӏ акӏвымжвы, черкеска. Ауагӏа абхаз бызшвала ауаа, народ, ауасамцара. Цӏабыргыпӏ, ауат ажваква анашӏсырпшуа, сара сгвы йгьтам абхаз бызшва ари адиалект джьащахъва Гвым абаза рчважваща алкӏгӏараква зымгӏва шврыхьасыргӏвазарныс. Ауи абызшвадырыгӏвчва ракӏвпӏ йзуысу. Ауи анархарала апрофессор Яковлев йырхъвыхраква джвыквицӏахьатӏ. Ауаъа йатахъыта йспхьадзитӏ аунашва счпарныс. Ауи йшихӏвауала, абаза чважваща абзыб чважваща ацкӏысгьи абжьыуа чважваща рыцӏа йшазаргвану. Гӏамта ауыра ауацӏа абазаква абхазква йъаркъвгаз йгӏалцӏла аквымшвараква гӏаншаз хӏыбызшваква рпны йгьахъазым. Ауи апш аквымшвара гӏаншатӏ агвбайара, абзазара, акультура, анахьанат рквпшыраква рпынгьи. Гвым йтабзазауа абазаква рбзазаща хӏара абхазква хӏбзазаща шӏхӏырпшрыквын аквымшвара ду хӏзыбитӏ, йалкӏгӏата адин хабзаква рпны. Ауат хӏара хӏпсхъвгьи гьрымам, апсгьи хӏара хӏапшта йгьырчӏвыуам, ажьирагьи, афгьи, дзызлангьи, ажвейпщыргӏагьи йгьрызхъарцӏум. Ауати хӏари хӏгвбайара, культура злапшым йащтагӏайуа ашвапха йгӏанарцӏабыргитӏ. Гвымлокт абазаква йшырпхьадзауала, ауат зынгьи дара рашваква гьрымамызтӏ. Ауи дарадза йазхъарцӏитӏ ауат, акъарчаквагьи йара ауаса акӏвпӏ йшырпхьадзауа. Ауи абаза кыт санцуз Терезе кыт сгӏашӏастӏ ауи атшын. Ауаъа Къарча-Чкӏвын округ архъйагӏв комитет апленум акӏвшун. Ауаъа апленум аделегатква сара Абхазия сшауа азынырдыр сгӏакӏвдыршан, азцӏгӏара щарда сызгӏадыргылтӏ. Абазаква дара рашваква зрымамйа хӏвагьи йрымаджьащахъвата йгӏасцӏгӏатӏ. Апельуан хабарква йрыуата ауат йырдыруа анарт хабарква йырхъазыпӏ: Нартыргӏа Сосрыкъва йхабар. Апсуа гвхъауа жвлараквагьи асатинквагьи йацырчӏву абазаква дара йрычвдзата йырпхьадзитӏ. Гвым абазаква дара йырчӏвыта йырпхьадзитӏ Нарцана анарзангьи, абаза ажва нартдзы урышв бызшвала йатаукӏырквын йгӏаныцӏитӏ Нартов вода. Гвым абазаква адин багъьата йадгылапӏ, акыт хмаджгьыткӏ рымапӏ, ауаса апхьарта заджвыкӏгьи гьтагылам. Гвымлокт аныргӏалу ашӏыпӏа аклимат гьгвымхам. Акыт йтабзазауа 2154 йнадзитӏ. Ауат йрыуата 1252 пхӏвыспӏ. Ауагӏа йалкӏгӏата йызлынхалуа адгьыл рхарджьри арахв рхӏари ракӏвпӏ, ауаса ауат чӏахъва гӏазлырхуа атшыгӏвра гьрызхъум, ауи агӏайнадзарныс йгьахадзум. Ага ауаса йаъазтынгьи араъа кӏартӏоф щарда ларцӏитӏ. Ауи йауата чӏыдата йырзыгӏанхауа верста 100-кӏ, верста 150-дза йыргитӏта Ставрополь губерния апны тшыгӏврала йырпсахитӏ. Йащтагӏайуата швара йнашвыдызгылуаш сара ари акыт апны йщаквсыргылныс йсылшаз, ауи апшдзатагьи чва дукӏ зхъам, ауаса йджьащахъву уысквакӏ. Араъа сара йгӏасдырныс йстахъын акыт ауагӏа рхъа йшапхьауа, ауат ртурых йауата йырдыруа, ауат гӏазхъшахъыцӏыз, арыла йангӏаквачуаз йгӏамырдаз ашӏыпӏаква, ауат рапхъанчӏвиква Абхазия йгӏатыцӏра атахъыта йадызцалыз ашвхӏаусыгӏваква. Абхазия апны ауат рапхъанчӏвиква ъабзазуз ашӏыпӏаква йырзынархата ахабаркви ашвакви гӏащаквхи йгӏащаквымхи. Гвымлокт йтанцӏуа абазаква атапӏантӏаква йрыуата тшырпхьадзитӏ. Абхазия апны йзапш шӏыпӏаквазйа швапхъанчӏвиква гӏазтыцӏыз хӏва саназцӏгӏа, алыгажвква йрахӏбаз Шармат Пакьмырза, Марыхв Чарыхв йхӏван гӏважвакӏла джьауап гӏайтхтӏ. Ауи йгӏаныцӏуан агвымква рапхъанчӏвиква Марыхвли анахьанат ащхъа хъысыртаквали йшгӏайыз. Ауи ахӏата сара ауи ауысла закӏгьи гьсзыгӏамдыртӏ. Ауат зымгӏвагьи бзита йырдыритӏ рапхъанчӏвиква Абхазия йгӏатыцӏта араъа йшгӏайыз, ауаса Абхазия апны ауат рапхъанчӏвиква зтабзазуз ашӏыпӏа хьызква гьырзыдырхуам. Йамгӏаншвхӏаусыгӏвазйа ауат Лагъь Кавказла йгӏаквачхырныс йазадызцалыз? Ауи азцӏгӏара джьауап ангӏартхуаз алыгажвква йджьащахъву, ауаса йхъацӏауачву хабаркӏ гӏасархӏвтӏ. Щарда цӏитӏ ауи ншищтара, – йхӏвун Бакьмырза. Ауи агӏан уыжвгӏанчӏви Къарачай апны анагӏвайква бзазун. Ачпаргӏа дрыуата апсуа хъацӏа бзикӏ абазаква рпны Ачпаргӏа лоупӏ, тдзахьызта йынкъвыргауа нагӏвай байакӏ йпхӏа дгӏайгтӏ. Сквшыкӏ анахъыцӏ, хӏара хӏхабзаква рыпкъ йтагылата, ауи ахъацӏа йгӏайгыз апхӏвыс лабаргӏа ддырцатӏ. Лабаргӏагьи ауи йылквнагу согӏа гӏалыртра атахъын. Ачба йпхӏвыс Абхазия дцахныс тшанадылгалуаз, лаба йбтахъыйа, быззыбжайа бара йхӏван ауи дылцӏгӏатӏ. Апхӏвысгьи ауаъа лхъацӏа Ачба йшпасаркӏваз дызлагӏайбжьаз лхӏватӏ. Цвыкӏ ачва йгӏанакӏуа аъара адгьыл гӏасыт. Ауи лаба рахӏа йдууз ашв йщын, ауи ачва йгӏацӏанакӏуа адгьыл йалтахъу йгӏашӏылчӏварныс дайрыхвиттӏ. Абхазква ашв ачва анарнапӏыцӏашва цва рната, абхаз агӏачӏва, датшата йхӏхӏвапӏта, агӏацӏагӏвта йацӏырхуа йалагатӏ. Уадыргӏвана ауат агӏаква йгӏарыцӏаркӏуаз адгьыл дыквбзазарныс Ачба йзыгӏачвагьи йуагӏагьи зымгӏва йыцта дгӏайтӏ. Ауат арыла йангӏаквачвх йапхъахуз асквшква рагӏан ужвы Къарча-Ду хӏва йызпхьауа ашӏыпӏа апны йбзазун. Апсны йгӏатыцӏхта йгӏаквачвыз атапантӏаква анщардагӏвха, агъвгъвара йгӏакӏнылын ужвы Георгиевск ану йгӏачӏватӏ, рбзазартагьи Къаладас хӏва йахьырцӏатӏ. Кавказ айсра гӏалагата аурышвква рыр Къаладас йаназыгӏадза, абазаква гвымла тшгӏахъаркӏылын Бакьышта апны йгӏачӏватӏ, уацӏыхъван Бакьышт станицахатӏ. Ауаса Къаладас йтабзазуз абаза тгӏачвата 500 мчыла Къабарчкӏвын йапшым акытква йырхъаршатӏ. 60-хуз асквшква рагӏан аурышвква рпикет Бакьышта апны йангӏадыргыл, абазаква гвымла тшатагӏахъаркӏылхын Трамкт хӏва йызпхьауа ашӏыпӏа апны абхаз жвлара Трам ауагӏа йбзазун, ауыжвгӏанчӏви Гвымлокт гӏандыршатӏ. 60-хуз асквшква рагӏан Трамкт абзазагӏвчва йрыуата хъвыкӏ Трыквшта йхъысхтӏ, йгӏанхазгьи Гвымлокт абзазагӏвчва тшырдыркӏылхтӏ. Сакъвымцӏдзахуата йапшым афырква йгӏарыквчважвауа ахабарыжвква, ахабарква, ашваква гьгӏащаквымхама, ауат рпны агвынква рапхъанчӏвиква Абхазия апны йъабзазуз ашӏыпӏа хьызква гьузгӏамауума хӏва азцӏгӏараква ансыргыл, чва ахъауымбушта йхвыцызтынгьи, ауаса дара йджьащахъву аматериал гӏаснапӏыцӏашватӏ. Алыгажв Шармат Бакьмырза йгӏайгвалашвахтӏ ауи айхӏара. Бакьмырза акыт рахӏбачва йрыуаз йара йыквлагӏвчва Хъабльахь Умари Къванча Дзадзыри гӏайцхърагӏауамцара афыр эпос асатырквакӏ ащаквдыргылхтӏ. Ауи апсуа шӏалахӏвара Напхӏа Кӏьагва йашӏырпшыпӏ: Цӏабал йдрийыз, Цӏабал йымпсыз, Багъаркъан Шахӏымгьари Бакь йыбыхъв йызквынчӏварту ахӏвала чӏакь-чӏакьхӏва дайсытӏ, жвгӏванддрата захӏва зкъьуз, йыжвгӏванд мачвысраз забджьар къьаща, знапсыргвыцӏа зхъвшвзагу, зквтамачв зхцагу. Ари ашва йалу ажваква йалыргата йгӏархӏвитӏ ауыс ъагӏаншаз Цӏабал апны шакӏву, ашӏалахӏвараква йрылу афыр йыхьыз йапщылу Бакь йыбыхъвгьи йа Бакьыр йыгӏвадагьи Апсны апны йаъапӏ. Дзыхва Хымса йазцауа амгӏва ауи уаднадалитӏ. Гӏамта ауыра абхазква йъахӏкъвгаз йгӏалцӏла Гвымлокт абазаква рыбызшвали рсоциал-экономика аъащаквали йгьырхъазым йызлахӏыквымшвауа, ауат ртдзахьызквагьи йуымдырхуата йацаркӏтӏ. Йгӏашӏыспхьадзапӏ ажва ахъазла Гвымлокт апны хъгала зму тдзахьызквакӏ: Макова, Гирбова, Джибеков, Аргашоков, Бидов, Гогов, Гукятов, Джумакулов, Клычев, ауасамцара. Ауат атдзахьызква зымгӏва урышв хӏващала йырхӏвитӏ йгьи йыргӏвитӏ. Агвымква ртдзахьызква абаза хӏваща йтасыргылныс санащтал йсылшаз абар: Хутов – Хутӏргӏа, Каблахов – Хъабльахьргӏа, Эгзеков – Эгьзакьргӏа, Яшев – Йашыргӏа. Агирбова, Гырбаргӏа уасамцара. Ужвы абазаква шалакӏу ажваквакӏ рзысхӏвуштӏ. Гӏамта щарда цӏитӏ абхазква, абазаква ашвуа хӏва, ауат зквбзазауа адгьыл штаква шваджвы хӏва, датшата йхӏхӏвапӏта, абаза гъвгъвара хӏва, ашвы, Абазиния хӏва йырдыруищтара, йрапхьауищтара. Хӏызту агӏамта апны абазаква йащтагӏайуа кытква йыртабзазитӏ: Гьабакъвей, Кълычкт, Бибаркт, Дарыкъвакт, Хъвыжвы, Чегьария, Йынджьыгьлокт, Къвбиналокт, Гвымлокт, Къвайдан, урышвла Абазинка хӏвагьи йапхьитӏ, Къарапагва, Къвбиналокт йгӏатыцӏыз табзазитӏ, апхъала помещик Мамонтов йцӏгӏвыз адгьыл апны кытра ркӏытӏ, Къазма, Яново-Абазинский аул, Йынджьыгьлокт йгӏатыцӏыз йгӏандыршатӏ, Отраднэ станици Хъвыжви кыти рбжьара йаныргӏалтӏ, Абаза-Хӏабля, Хъвыжв шӏыц, Хъвыжвы йгӏатыцӏыз йгӏандыршатӏ. Йцӏыхъвахауа ахвкыткӏ ареволюция амщтахь йгӏаншатӏ, Гвымлокти Къвайдани Къарча-Чкӏвын округ йаланакӏитӏ, анахьанат ажвыгӏвкыт Черкес автоном область. Арат акытква райхӏара ахӏчва ртдза хьызква анкъвыргуз йгӏалцӏла рыхьызква рпсахтӏ, ажва ахъазла, Йынджьыгьлокт Йынджьыгьчкӏвынхатӏ, Бибаркт Албыргӏанхатӏ, Къвбиналокт Къвбинахатӏ, Кълычкт Псаукӏа дахьахатӏ, Бзара пшдза гӏаныцӏитӏ, Гьабакъвей Абазактхатӏ, Чегьарей Апсуахатӏ, Дарыкъвакт Псыжвхатӏ, Дзыжв гӏаныцӏитӏ. Зымгӏва шалакӏу ауат 14 кыткӏ абазата йыртабзазауа 18 000 гӏвы йазынадзитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абазаква акъабарда-черкес рыцӏа мачӏта акъарча кытквагьи йрылапсата йбзазитӏ. Ауи акӏвпӏта, Лагъь Кавказ апны абазата йбзазауа 1025 йазынадзитӏ. Ажва гьалам ауи апхьадзара тамамдзапӏ хӏва йшузымпхьадзауа. Ауи гӏазлыцӏуа анахьанат акытква йрылапсата йбзазауа абазаква ауагӏа-бзазагӏвчва рахъгӏвылагӏара анакӏвдыршауа, уагӏахъа кӏьыдата йгӏадмырбауата йа черкеста, йа къабардта йгӏадырбитӏ, датшата йхӏхӏвапӏта, йызлу акыт апны рыцӏа щардагӏвыта йту ауагӏахъа йрыларпхьадзитӏ. Ауи йгӏалцӏла официалла абазаква рпхьадзара 18 000 йгьахъысуам. Абарауаса ймачӏгӏвхатӏ апхъала зны йщардагӏвыз йгьи йымчхъаз, адгьыл шта щарда змата йбзазуз ауагӏахъа. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа, абаза бызшвала йатайкӏыз Симон Басариа йгӏвыра «Абазаква Къарча-Чкӏвын округ апны йгӏалхӏхыз» йыгӏвбахуа тшцӏвара. Ауи йащтагӏайуа тшцӏвара апхъахькӏьала йадгӏагалуаш хӏрадиоанатракӏ йналахӏыргылуаштӏ. Сахаракӏ саъата сымш ауквызгитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уажва лашараква сгвацӏгӏва йакӏкӏитӏ, сгвжважвауа, сгвыгъауа, сгвышхвауа сцитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Сынтагьи йгӏасгвалашвитӏ, хӏчӏвылагьи збитӏ, апсгӏачв сайырквагьи хӏыбызшва рхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Хӏгвыгъа угьарыдзуашым, хӏыбызшва бза, хӏгвалагьи угӏалахуштӏ, духуштӏ упса. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Са хъаракӏ саъата сымш дуква згвитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уарайда, райда, уахарайда, уарайда. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.